أنت تعلم كيف حالي وبما قد حل قلبي من هموم واشتغال. Take control. Udah boleh masuk, Bang, ngomong Bentar aja. dulu. Bang, makan buah cermek makannya di kandang kuda. Syarat pertama emang udah jalan nih, tapi masih ada syarat kedua. Apa tuh, Bang? Sebutin dah. Bang, tukang sekuteng muter di pasar Keranji. Gue pengen tahu lu jangan bisa berantem, tapi gue pengen bisa lu ngaji. Oh, abang jadi mau dengar. Lah kudu buat di akhirat. Benar benar. Nih, Bang, gua buktiin nih, Bang. Aku, Bang. Al-Baqarah, Bang. Aja. Oh mampus apa korok kelar jam berapa? أنت تعلم كيف حالي وبما قد حل قلبي من هموم واشتغال. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Oh, Bang, gimana, Bang? Masalah silat udah ada ini, Bang, masalah aja. Abang udah dengar sendiri. Cukup deh, Bang. Masalah berantem, abang-abang udah oke dah. Apalagi masalah ngaji buat akhirat udah pasti kudunya, Bang. Bang, juragan air bilang begini, Bang. Mangge bukan sembarang buah mangge, mangge satu tolong abang petikin. Bangge bukan sembarang bangge, mantu kayak begini, Bang, ayah harap-harapin. Ahlan wasahlan, Bang, silakan masuk deh, Bang. Waalaikumsalam, Bang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.